Guys, tamo hwnkhe Sahina Debbarmano rugi naina bagwi Guwahati no, Guwahati o telengwi tongo chini Dara Pohor chwng. Tamo hwnkhe tai kisa chubachu nangmani saka, tamo sa saya khwnai naidi norok tini. Borokno jotono no hambai ma rio. Ang tabuk sak naijaknani bagwi belai sori bari tongmani bagwi ang tabuk thangwi tongkha Guwahati o Dara songni chubachu bai. Boro thangwi tong? Guwahati. Guwahati o na? Hwnkhe aborokno Dara ani logi tabuk bongni chubachu bai ang tabuk thangwi tongo. Aboni lukurok thani ang koio ani ang tabuk je treatment khaijak hinwi phaimani. Omo swk bai ang rang kaya kho, but ang sori bari tongkha, aboni bagwi ang dati phat phat naijaknani bagwi ang ma salaikha, ako kha ang khe chwng tini nokhor laikha, khe abono ang lukurokno koinani muchungo teiha, ang amswk bai kaya kho, jotono tei kisa misa da tei kisa misa chubai chuba bai mano, khe ba, tei kisa misa khoksa khoknwi bono chuba kha hwnkhe belai chanai, abono ang lukurokno kha gwnang maya gwnang kha kuar kha kuphur bai ang je borok aswk maya tongkha hwnkhe. Tei khoksa khoknwi phano ano chubanani wngthun amswkno. Oh, belai hambai abono. Bongni rang lakh kaisa phano se kajak jaya, hai phano belai bari tongkha kuya. Hai sina, flight bara rokbo borok ri sukmaya sini, chwng riwi se tei borokni borok hai se borokno twi phaimani. Kuya koi khe mankha hwnkhe norok jeswk twi kisa misa chuba hor bai di ta. Abono kok chwng Guwahati o bono twlangwi tongo. Tabuk 3:30 ni flight chwng already airport o sok paijak ta. Hinkhe aro rheumatology doctor Ankit bai chwng phunuknai ta. Hinkhe poito khlaio hamano. Hinkhe bongni nukhung to chwng thangwi nukha. Bongni nukhungni wngwi rang khoksa phano se twi maya joto lukurokni chubamung se na. Rang nokni khoksa phano chwng tubui manliya. Ek taka phano tubui manliya, tamo hwnka kunu phano kwrwi kha chini thani. Hwnkhe je lukurok chubamani je maya gwnang, kha gwnang chubamani, omo baino chwng phaikha, hai phano chwng omo se bai kaglak hai ma tongo. Hwnkhe je chubanairokno hambai rina da muchung khe. Je chubanairokno ang belai belai khe paiphlaiya hambai ma rio, ang bongno amswk khe ani bagwi jora hamya o ano amswk khlaiwi chubamani bagwi belai belai khe hambai ma rio ang lukurokno. Please, hai phano tei kisa ni bagwi tei kisa ano ang amswk bengya pho ano tei kisa, tamo sanai ang nangkho, aboni bagwi ang lukurok thani koinani. Tei phaidi suri lai no bini bagwi Kaitorno yapharwi hamthun, abono chwngbo naio. Tei joto jani jani mani mani suri bai di chini kuya hasinani bagwi hamwi kiphil thun, abono ta jotoni chubamung bai chwng tabuk twlangwi tongo. Hinkhe belai khe hambai jotono. Tamo sa saya norok chini Sahina Debbarma samani khna kana norok. Chini Tiprasa maya gwnang rok pal pal khe chuba lai di, bono bo aswkno hambai.